Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat? Semoga baik dan sehat selalu ya. Di video kali ini saya ingin berbagi informasi ya terkait dengan drone ya. Di sini saya sebagai pemula ingin mencoba menerbangkan drone ya, pertama kalinya. Pengalaman pertama kalinya menerbangkan drone dari Perumahan Puri Mutiara Harmoni 2 kita take off ya. Kita sudah mengudara ini, mencoba beberapa penerbangan, mencoba memutar sedikit ke kiri ya. Masih mencoba untuk mempelajari stick dari remote ya. Nah, ini coba mundur sedikit ya. Sebetulnya agak-agak grogi nih, agak-agak grogi, maju ya. Ini pertama kalinya. Sebelumnya hanya melihat tutorial yang ada di beberapa channel ya YouTube. Mereka yang sudah berpengalaman menerbangkan drone. Nah, drone ini dengan seri DJI ya, Flip, yang menurut informasi produksi tahun 2025 di awal Januari lah ya. Jujur ketika menerbangkan drone ini pertama kali ini deg-degan sebetulnya, karena baru pertama gitu. Setelah kita coba beberapa kali untuk sticknya, geser, maju ya, menghafal mana untuk arah maju, mana yang mau mundur. Ini masih mencoba. Kita naik sedikit, pemandangan yang luar biasa ini di siang hari, jam 2-an ini ya, jam 2 siang ini ya. Dari ketinggian tidak terlalu tinggi, 30 meter kurang lebih ya, dengan angin yang cukup kencang. Kita coba di angin yang kencang ini, luar biasa. Di kali pertama ini menerbangkan drone ada beberapa kali kesalahan ya untuk persiapannya. Belum memasang sticknya, kemudian belum membuka antena ya dari antena untuk RC-nya ya, jadi masih terlipat tadi. Jadi inilah suasana di siang hari jam 2 ya, kurang lebih ini jam 2 siang. Ya, mungkin teman-teman penonton yang melihat situasi ini ada di salah satu rumah ya di sekitar Puri Mutiara Harmoni ini, di sekitar Karangbahagia, Karanganyar ya. Kita maju nih lapangan ya. Itu dia lapangannya, Fasos ya. Nah, di situ ada rumah tingkat lantai 2 tuh, fotokopi. Nah, arah sana itu ke Cikarang ya, SGC arah ke sana. Nah, itu ada tower. Ya, dari sisi produk DJI Flip ini menurut saya sangat recommended bagi para pemula konten kreator yang ingin menerbangkan atau belajar drone ya, buat menambah konten ya. Biasa kalau kita di darat ya, ini di udara. Menurut saya ini sangat recommended ya, bagi pemula-pemula nih pasti langsung bisa. Ya, selanjutnya ini masih mencoba menerbangkan
mengelilingi area, naik turun, jadi harap maklum ya karena pemula ini. Jadi sebetulnya kita bukan lagi mencoba untuk membuat gaya terbang begitu, tapi lebih ke mempelajari stick arahnya. Sebetulnya masih bingung ini, mau maju, mundur, kanan, kiri begitu. Nah ini putar-putar nih, dengan posisi drone itu diam tapi memutar ya, dia berputar menggunakan stick ya, yang sebelah kiri ini ya. Kita coba turun ya. Nah itu posisi home point-nya ada di situ ya, di pos tadi itu. Nah, kelihatan di bawahnya. Nah udah kelihatan di bawah pohon itu. Nah mencoba untuk turun ya, kita mau landing aja ya. Sudah beberapa menit ini, takutnya panas. Jadi menurut informasi drone ini jangan sampai panas ya, utamakan keselamatan. Oke, itu saja yang bisa diinformasikan buat teman-teman sahabat semua warga Mutiara Puri Harmoni 2 ya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mengudara. Oke.